imodoka iramupfanye. Mzee. Imodoka iramupfanye. Na pana kitoro ndo hari. Na buri ngeraje. Sai ni kwa. Tugira umunyenga w'umunsi umwe ngenda mu munyenga wa misi toka hapa munyenga wa mama munyenga mu gitanda. Kuna blank. Oya ariko kuno musi wanisha barushe bene byakumfisa amacungu. Mimi nimekania leo hivi ni yangu atamunipa. Musi wanamuvuwa kusali mkaja. Ikijoshe. Ari mkaja. Batira yaje. Mungu wangu. Yaje kuisasa na basaza. Babu jambo ni. Jewe Mandagawa Idris ndakwariye jewe kaze Ines ngokube umugore wanje kuva umunsi no mu bihe bizoza mahiri cyane magogo mu butunzi cyane mu bukene waye cyane ukomeye nzogukunda akaramata bungabunge kugeza tutanganyijwe n'urupfu mbidusezanye izina rya data n'iry'umwana n'irya mwera amen. Yes, welcome ladies and gentlemen. Murakomeye mumeze neza. My name is Frank the answer in Magic Channel. Ndaguha ikaze. Wewe suko dukikana muno mwanya. Turi ku munsi wa gatandatu ni mu rubanza. Turi mu rugo ndabo kwa Idris Maniragaba Simbizi wa Semavumba. Musanze mukunda. Ngambwisha cy'uburundi ni kubugeni bwiwe uno munsi ari kumena Kaze Ines. Ni rubanza rumeze neza. Aho kandi ari imuzazo mubona imburuguni. Niyaza kugenderamo niyo ukuru rubanza kuri no musumu. Bwana tubereke uno munsi icisha mbere ndetse n'icisha kabiri aho haza kuba ceremony agiye atandukanye. Gumana tumusogira subscribe makandi urindiriye n'izindi video nyinshi zigiye zitandukanye. Asante sana, gumana natwe. Na pana kitoro ndo hari. Na buri ngeraje. Sai ni kwa. Mimi na bapa na kitoro. Matafunga mataripost. Turi kumunsi mwiza wa Simbizi wa Semavumba ni umunsi wa gatandatu. Aho rero tugiye gutora Ines Kaze, tugiye mu Nyakabiga ariko tuvuye mu Carama. Ni impande yo kwa Janvier. Niko ni adresse yaho. So bari tugiye mu Nyakabiga turi kumwe na pare Manyanga. Ni pare myiza ubona ko yamushigikiye cyane. Reka tuganire gatonya imbere ko dushika gutora umukobwa wacu. Salama sana akbari. Salama. Umeze neza cyane gose. Nashobora ngo ni pare Manyanga. Bwana Magic. Magic TV. Magic. Twaturi kumwe kuva mu ntango gushika no munsi. Yego. Abantu benshi Simbizi bari ko baravuga ati ubanza vya Simbizi kwera uragakora mariage. Benshi reko baravyizera. Nka pare. Kugira ngo uhitemo kwanza dutange kwangiriye kugira guhitemo byagenze bide aguhitemo cyambere no babwira
nuko je kugira ngo Idris Maniragaba amitemo umugenzi wanje no kwita urugamba kuko buno buzima turimo n'urugamba kandi twarakoranye byinshi twariganye twarakuranye kuba tukiri mu bwana mwamenye ryari exactement twamenyanye kuva 2006 2007 ari mbere yanje gatonya mwishuri hama turakurana awe aja muri entertainment nanje nja mu byo ndimo ariko tuguma turabagenzi cyane ba hafi kuko nibikorwa nagiye ndakora byinshi yaranshigikira ngira nka Magic TV Scott yama kuri kamera arabizi cyane rero uko kunshigikira niko kwatumye nanje numva no mushigikira twakuranye kandi afashe umwanzuro mwiza kugira ngo ashinge urugo rwiwe yego yakoze amaetape menshi yaragize predote twarigiye mwijenda dote yarabaye yes dote na etat civile ku munsi wa gatanu w'indwi wa gatandatu w'indwi heze yari zose ni manza nziza ariko ku bwawe nka pare arashobora ati pare manya babanye manyanga menshi na simbizi uhagarara kwitanguriro ukavuga iby'iherezo ni wewe mwami nisigiye ukomenya sindabyicuza kukugira byo n'umugisha kugendana nawe n'ubuntu kuba narakumenye wewe meya kungira uwawe ko ngufise ubu ngendana ubuzima ntacyo ndi ntagize nawe ntacyo mfise ntahawe nawe Yesu we ntacyo ndi ntagize nawe ntacyo mfise ntahawe nawe byose n'ubuntu kongu vise byose kongu vise amahoro kongu vise byose kongu vise amahoro sinshiganyira kubyiduhasuza daraba umutima ukuzura ibitwenge sinshiganyira oya kubyiduhasuza daraba umutima ukuzura ibitwenge ubugeni bwa Semavumba na Kazi Idris Mbizi ambaye neza hapa ambaye neza cyane
abakunzi bawe kuri Magic basiba babwira ijambo rimwe. Panguze kwanza. Ubu ni pare myiza. Karamuhanagura aho yarusagaje. Maya telefone ndayizimye cyangwa ndayi. Nipate simu izimisha. Umuntu yitwa Simo. Simbizi ya boro ni kujya kanga. Hey. Kuri eglise, kuri 14. 14. Urucuyibwira. Uracana kwa baranje. Oya. Uduganye 15. Bahashize biga bitonga birebera. Yaratuganye chama mutari yacana. Simbizi. Kandi tuganira zigatonya basi. Kubera iki ugendera mu mburugo? Mu mburugine. Ko yari iwanje. Ariko kubera ko imodoka wagira igihe kinini nyabasha bavuga ati kagenda muri vewe cyangwa indi modoka nzi. Atari gwanje bacho bayitwara. Tugira umunyenga w'umunsi umwe ngenda mu munyenga wa Miss Fedo toka pa munyenga wa munyenga mu gitanda. Kuna blague. Oya ariko kuno musa banesha barusha. Barusha bene byakufisa amacungu. Mimi nimekania leo bini yangu batamunipa. Musa baramuvuga kusari mbwa ikijoshe. Ari mbwa. Batera yaje. Mungu wangu Yaje kuyisasa n'abasaza. Babuja uko ni. ngomwa akazuba sateri. Wamwa akazi wo munga cyaterinda nguyu nga ozi uyu. Yari ayiteye. Yari amaze kuyitera. Oya yayiteye ari kumuhe. No umva umushahara wa mbere wamuhembye ashagenda kutera mini. Umushahara abandi bahemba umushahara banafaya migambi. Byari byarabaye bijyanye ahubwo yabaye umugisha wundi uciyutsa. Simbizi. Hari himbwa ngahe ndani mugabo. Ira umutwara umugenga. Ugura yisigira niko. Toka kuri Esasi. age. Yes, Simbizi nka Magic Channel matume ivyunguka vyo byo kuri no munsi. Mama envelope baranzibira kandi uno munsi. Uranzibira rugana ubungu kandi uno munsi. Yes, ye mugabo rero ivyunguka vya Simbizi ngibi indo yakomse. Gumba harure none Simbizi nawe. Birakwiriye ne envelope birakwiriye n'ijana. Envelope tunatia umu nakatia mu pembani. Akatoke pale. Zafsan. Simbizi. Abantu rero baje mu rubanza rwawe. Mama, uyo mama Rabere. Simbizi. Cyane cyane. Umuhungu wawe n'umusagumba agira ibintu byiza. Ariko kuri no munsi ndashaka ikintu kimwe. Umuhezo gihe. Kugira ijambo rimwe. Wow. Waisa metakata mama mkicho wewe. Jambo rimwe mama. Simbizi. Hizi kwanza. Sasa. Wameua kabisa. Kiatu cha mtu tena jidai. Hamna kide. Wale manyanga. Simbizi. Warateka. Vamos dar mais. Oi, super. Dança. Nawe Franny nako Franny wewe Franky Franny kama wewe mucho nawe wewe
uhagarara kwitanguriro ukavuga iby'iherezo ni wewe mwami nisigiye kukumenya sindabyicuza kukubwira byo n'umugisha kugendana nawe n'ubuntu kuba narakumenye wewe meya kumbwira uwawe ko ngufise ubu ngendana ubuzima ntacyo ndi ntagize nawe ntacyo mfise ntahawe nawe Yesu we ntacyo ndi ntagize nawe ntacyo mfise ntahawe nawe byose n'ubuntu kongu vise vise byose kongu vise vise amahoro kongu vise vise byose kongu vise vise amahoro sinshiganyira kubyidusuza daraba umutima ukuzura ibitwenge sinshiganyira oya kubyidusuza daraba umutima ukuzura ibitwenge ni umuntu n'ubuntu wangiriye no kuba nkiriho izina rya data jewe managawe Kristo ndakwabiriye
wewe kaze Inez ukuwe umugore amasezerano y'umukwe mu izina rya data jewe Maniragaba Idrissa ndakwariye wewe kaze Inez ngo ube umugore wanjye kuva uyu munsi no mu bihe bizoza mahirwe cyangwa mu magogo mu butunzi cyangwa mu bukene waye cyane ukomeye nzogukunda akaramata bungabunge kugeza utandukanijwe n'urupfu mbigusezeranye gutyo. Jewe kaze Inez ndakwabiriye wewe Maniragaba Idrissa ube umugabo wanje uyu munsi no mu bihe bizoza mahirwe canke mu magogo ubutunzi canke mu bukene urwaye canke ukomeye nzogukunda akaramata ubungabunge kugeza gutandukanijwe n'urupfu ngusezeraniye gutya. Kaze Inez ndakwambitse iyi mpeta bikubere ikimenyetso cy'isezerano ryanjye ko ndi rwose ibyo mse byose ndakubahe nongere ndakwihebere mu izina rya data n'iry'umwana n'irya mwemwera amen. Una vez la
yanse kugusoma Yanse kugusoma twende mu rugenero. Uramuta ubu nuwa uramutahanye. Haoni shida ya kimoyo pale akiziwia ingia papo sawa hawezi kuingia mkati ya hemo simama wote wanafanya tena juu sasa atakutembeza natembea tu kidogo acha tuiache gari ya kazi kutembea je mbona kaile maisha utabidi yani ile nimefanyia sana magari zina kazi na kutoka chambayo mbayo mbona tafuta kisha kusimama toka sport subiri kwanza mama deja sasa imodoka iramupfanye mzee imodoka iramupfanye Sasa ni wiki kama mzee. Sasa ndio tuko. Oya subiri kasinya sinya. Kila magari sasa wewe unaweka magari. Ama buti. Jagura nibisanga muri ville aho ubona yuko ibintu bitari byoroshe ariko buriya birakunze turabandanije aha ni kuri bata hagati mu gisagara neza na neza reka tubandanye twabwiye ko bindi bikorwa tugende ngoja ndategera ndio kizina kwaka miaka yote baba bora nchamambia sukatowe cyo kikucha se Bujumbura haratse umuriro kubwa mariage ya Simbizi wasema vumbi